Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong manpeng kedo mate Karbi alunjir kelun theknei ase karjume nainai alunsepo alunsepi atum, lunsepi Akangsha Enghipi lapen ke lunsepo Sonjit Ronghang. Alanglitum banghini pachethak rapet kelun alunjir akimi non Karbi Lam Kanarjan akimi kabondapon dopon-ik. Labangso Lam Kanarjan amen lake Kapanong. Labangso Lam Kanarjan along kacheparjanpon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thekpon-iklongji lake, nongnam kachethang klong Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan un theknei abangphu abangphi atum akehai Songsar Hanse lapen ke akehaipi Hunmili Teronpi. Kanghon kenangphansi kapanong, kapri kavede ni kayanong. Bonta nangsingvi akanghon, komat aphansi kapanong, domang nephan masapo akanghon. Chetong aling ta juji pu nangphan ne sengve alam. Bonta ju haihe ansi plengtanglo nonke asengkan. Pini anke ne sengve kedo me ko-an, bai pu-an nangphan. Nanglitum komat amatsi lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi, alanglitum banghini pachethak rapet kelun alunjir do-an angbong pen kolobangso alunjir karjusi nanglitum ning kachingsam-ik nainailo, comment along tokpon-ikra pachinipon-ikvek tha. Labangso Lam Kanarjan along makeup artist abangphi lake nongnam chethang klong makeup artist abangphi akehaipi Rupjili Terangpi. Direction, choreography lapen ke concept kethan abangphi lake akehaipi Hanri Rongpipi. Producer abangphu lake akehai Lunsing Teron. Labangso alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan sitame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave sitame labangso Lam Kanarjan akangthim Hanjirso Production YouTube channel along sitame langpon-iklong daprangpo. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kaiketa kelangpon-iklong verji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethepon-iklo. Tangte pini avideo kepon-ikvelo. Kardom.